Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim ngai kit diu chu ahile genthei le lengvai jeh in mil lou thei kahi tapoi akiti in. Hiche thusim hi Ginneo apute tupa in asut ahi. Lungset umtah thusim khat ahin, achaichan hin ngai kit dingin kahin tem uve. Thusim ana ngai pan tau hite. Songpi Jangvang khua ana cheng Haoneo kiti khat ana umin, ama hi insung hi genthei tah a hung khosa jing ahiuvin, agentheina ban uvin Pathen a kingai jing insung khat ahiuvin, vetton thei tah le kihilna thei tah insung khat ahiuvin ahi. Haoneo hi mi phal tah le mi seingai, mi pontho tah, khosung miten angailu lheh jing un, ahomtho lheh jing uvin. Nikhat hi ama jong mabana athemjilna din VK a admission bol din ahungin, nilhah langin agei thim phatnin aloiho kom khat a ageh den tan. Jingkho ahung vah in ama jong inlam ahung kile in, a college kei kah in insung mite toh, toh thei thei atong un. Hitichun genthei tah in akhosa jing un. Hijongle ama kinepna chu tun genthei lheh jongleng khonung teng nom kasah got thotho ding ahi. Genthei katoh masat loule khonung le kalosam ding ahi tin, tun genthei lheh jongleng khonung le kachun le kajo jong kakipasah ding ahi tin, thaset lou tah in, tomngai tah in atoh atham jouse a lungnutna anei jingin ahi. Ama jong athemjilna ding hapta khat bou avat tan, hiche sunga chun angaichat ding jouse ho akisuhtum in, anu in, Boi, nathemjilna ahung vangpha inlang, hung lolhing in, chule loi le gol phalou va konin kisinsah dan hung them inlang, nachanga um hijongle chun insung maicham nasem heilou ding ahi. Pathen nalhaso nile nang jong nache khel ding ahin, lhaso louvin ama anga kingai jingin tin atilkhou jingin. Next week in ama jong themjil dingin insung miten ahin sol tauvin ama jong ahung kalsong doh tan ahi. Ama jong ajingin college ache paipai jin, koima ahetlou jeh chun akoma tou ho jeng jong houpi dia kiphat lamin, nilhum chun thipbeh chan atouvin aloiho vang chu free anei cheng ule achothat jiuvin ahi. College kikhanin ama jong inlam ahin jonin ahile, akoma tou aloipan, Bai, iti napao nom ji hih bane, ipi nati ham, ahin tin. Aman jong, Bai, nangho napao jiu kan ngansi ji ahite tin ahung nuiyin ahile aloipan, Cho cho, kimitsah ahin, ahin tin. Hitichun chomkhat setpi a kihou lhonin ama jong inlam ahin jon kit tan. Hitichun college ahung kaikai tauvin ahile, nikhat hi school kikhanin inlam ahin jonin ahile, lampia Activa a numei ni ahung kipu lhonin, akom chetnin ahin khamin atolnu chun, Heu, naumna gamla ham? Iti college sunga khu naloiho lah achothat jiuvin nang lah napao poh ji hih beh e. Nang napao lou jeh a anom thei ji poi, tukal pao ji kum o heu, atin. Hung o, nahung thah lhon nge, ati tan ahi. Chuin Haoneo in jong, Cho cho, kaumna jong agamla hih e, nao. Nangni che jing lhon o, nagei khah bep lhon ding ahi, atin. Neilou genthei akihi jeh in loi le pai ho lah in kadei bangin kalha nom poi, loi le pai jong kaha pol ngam hih e, nao, hijeh a college a jong ho kapao nom ji lou ahi, atin. Ibola kei pao lou jeh a nom nasah lou ham, kaloiho pao ji ho khu kangansi ji ahite, atin. Chomkhat setpi hitichun lampia akihou uvin. Chuin numeinun, Heu, namin ipi ham? Neihin seipeh o. Kei min Moinu ahi, atin. Chuin Haoneo in, Moi, kei min Haoneo ahi. Che jing lhonin nagei val lhon ding ahitai, atile Moinu le aloinu anom lhon mong mong pon. Kahung thah lhon tage, kache lhon lou ding ahi, heu. Ale naumna a kahung lhon din naphal lou ham? Kon ba ei tabanga a ina eipui nom ding ham, atin. Ahung kilhaset in chuin Haoneo in, Moi, nahung lhon ding kanop lou ahipoi, genthei te umna nahet a chu. Hung lhon jongle chun nakisih bep lhon ding chula, nanu napa teuvin nagei val lhon le napho kit lhon ding jeh a kasei ahi. Nahung teitei lhon ding ahile hung lhon in, atin. Moinu in, inkote ima sei hih ve tao. Kahung lhon ding chu, atin gari chu Haoneo jah a, Heu, Nangin tol o atin, Houneo in, Moi, gari tol kathip lou toh. Nangin tol jing o atile, anom kit hih in, aso so so tante. Nangin tol in atin, chuin aman jong ahin tol in, aumna mai a akham in, Hung lut lhon o Moi, hilai hi ahi kaumna. In bahar a um kahi atin. Insung lama alut un, chuin Houneo in, Moi, ana tou tou lhon o. Kavon ho hin kikhel inge, kei jong jingkah a kahin suhtheng man lou jeh in, anen deh tai atin. Avon ho akikhel in insunga ho ahin sutheng in, ajo in cha ahin ompeh lhon in, Moi, cha beh don lhon o, hichan a hung kalsong lhon a atin ahile, Moinu chun, Heu, nafel nai, ipi pi nan bol a tukah maimai a insung ho jong numei umna abang jenge. Nan masei di chu mem, keinin kabol thei lhon chu la, keini kium a numei toh di jouse natong jingin atin ahile, Houneo in, Cho cho, tukhat a hung lhon a kiphat lam ngai hih e. Atong di aumlou teng alou theilou a kibol ji hi chu me atin. Cha ho adon chai un. Houneo in, Ale Moi, nagei val lhon talou diham, kho jong athim got tan, che jing lhon in atile Moinu in jong, Ale heu, kache lhon tange na, gei jong kagei tho lhon tan, jinglang teng kiheto kit taute o atin, amani jong ache lhon tan ahi. Ajing in akigot chai masangin Moinu ahungin, Heu, nakigot chai hitam, hung o kilhon hite atin. Houneo in, Kakigong chai nai hih e Moi, ibola hitia hi kei chunga nakisah boi jing ham, kiphat lam aum vale. College lang nana jot ding hi chu mem atin. Moinun jong, Heu, kiphat lam ngai hih beh jenge. Nang toh kilhon di kanop a le kaloinu jong kan lah pa lou ahitai atin. Chuin Houneo in jong, Moi, naloinu joh nalah pa jing di hi chu mem, nommo asah lou diham tin aseijin ahile, Moinu chun, Heu, akhoh poi, phone a kakijamat lhon nai atin. Chuin college lam ajon lhon tan, agalhun lhon le aloinu ana lhung masa in aloinun, Acha acha, nakilom lhon bouve, kichengdoh lhon ngap to ahin tin. Chuin Houneo in, Hei, keini kakichen lhon a kon eivet lhon diham atin, class a din ache khom tauvin ahi. Hitia phat sottah loi le pai a ahung kivop u chu Moinu in nom asa lheh jengin alungsetna lah asei got le numei ahi jeh chun asei ngam kit pon. Houneo in alungsetna thu ahin lal ding bou chu angah, angah, angah jing tan ahi. Hinlah Houneo alunggel lou lamtah ana hi kit in, nungah akinei le akigenthei toh, alung kitoh jou lou di chu bana kalungtup jong kamolso jou lou di ahi tin lunggel joh ana nei in. Hinlah Moinu umchan avet le thil jouse ahenan, lungsetna thu sei jing di atile genthei ahi jeh in asei ngam pon. Loi le pai in akivoppi tho in lungsetna thu mong mong asei pon ahile, Moinu alungthim anom thei tapon, nikhat hin Houneo jah a, Heu, tuni mun khat a gavah hite atin ahile, Houneo in jong, Moi, ipi ipi hile kavon ho hin kisop chai inge na. Soti ni ni beh le ivon ho akisuhtheng ji lou le nidang le phat ong kinei ji lou atile Moinu in, Heu, ken nan soppi inge, nang ana kichol in atin, Houneo in, Cho, nang joh ana kichol jingin Moi, kisuh genthei ngai hi atile, Moinu in adasa san alapin asop chai chai jin, Heu, che ta hite tin akikapdoh lhon tan ahi. Chuin Moinu in aseijin, Heu, nachunga kahin genthei pen ho ibola kihetmo sah jing nalai a, hinkho naman jing ham? Ale lungset hinkho mankhompi dinga kalhin jou lou ham? Tin adong tan ahi. Hichun Houneo in, Moi, thil jouse kahesoh nai. Nangin kei kamchenga nanga ahi jong kahe nai. Naloinun thil jouse eiseipeh ahitai. Ken lungset in naum lou teng, kei jong kahing jou deh poi, hinlah genthei tah a khosa kahi neihet soh kei chula. Nang mi nomsa tah nahi a, kei toh ikichen le nasing sung miten eiphatsah lhon ponte, kagentheina jong kibelep joh ding ahipouve ati tan ahi. Hichun, hijeh a chu lungset helou banga um kahi ati chun, Moinun jong, Heu, ken nagenthei kibelapna ding kalungset jong nahipoi. Insunga kanopsahna sangin nang koma uma ineh neh neh khoma genthei thoh khom di hijongle, kalungdei koma kaum di pou le lungmong jing nange u u, tin asei tan ahi. Hichun Houneo in jong, Moi, neilungsetna hi kahechen e. Ken jong kahinkho in nang tailou lungset dang neiponge. Ahin, imasang hinkho lhon di kavet le kamit aguilhung jou poi, ati tan. Moinun jong, He u, tua nasei chu ipi nasei naham? Kei vang kalei hinkho abei masangin nahin la jou ponge, tin akihoulim lhon tan ahi. Hitichun lungset thim thu ahin sut jing lhon chu nom asa lheh lhonin, ni kihei lam jong anepha lhon tapon, phat agei phatnin inlam ahin jon lhon tan. Moinu hi mihaote ahi jeh un Haoneo a in uva ache nom ji pon. Ajou le, kiche le insung miteuvin eihin muda khauvinte tia kigel ahi. Hitichun kilungset hinkho ahin mang jing lhon tan, nikhat hi Moinu in, He u, ka in uva veikhat beh hung tang o. Kanu le kapan jong namu nom lhon e, atin amani jong ache lhon tan ahi. In alhun lhonin anu in, Boi, nahung kipa um e nao. Nanaonu in asei ahile, kei le napan jong kahin mu nom lhon a, nanao koma hin puiyin kati ahi. Nanu napa damjing nalai hinam boi, tin adongin ahile, Haoneo in jong, Henge, henu adamjing nai, atin. Anu in jong, Ipi ipi natoh jiu ham, tin adong tan ahi. Chun Haoneo in jong, Henu, keiho hi thinglhanga cheng kahiu. Melei, changlei, joulei chule toh thei thei katoh jiu ahi, atin. Chomkhat jouvin Haoneo in jong, Henu, kei kile tange, katoh di jong atam e, atin. In lama din ahung kile kit tan ahi. Anu in atahsa melput in achapa dingin adeinan, ahin agenthei val jeh u chun, achanu thinglhang lama alhun ding chu aphatsah tapon. Moinu pa vang khankho hetah ahi jeh chun masanga genthei tah a hinkho ana man dan ho ahen, aphatsah mo poi, ahin anu in vang apum phatsah tapon. Class 12 ajo jo le mun choma koi din lunggel ahin nei tan ahi. Achun nun agel thei lou vangin amani vang akilungsetna lhon ani nin akibe cheh cheh bangin, niseh le kimu louvin aum thei ji lhon tapon. Moinu jong jingkah le matah tah in uniform pumin a u Haoneo umna ache jin, bol thei thei ho abol jiu hu jin, college che phat ahi teng akilhon ji lhonin, hiti chun kilungset hinkho nomtah in amang jing lhonin ahi. Nikhat hi Moinu achun nun ahin hedoh tan, tuni school nache lou ding, va jong navadoh thei lou hel ding. Hiche mi genthei toh khun nakichen a ipi naneh a hinkho mang nge nati ham? Na umchan lhon jong koi seiya nakithansah got lhon ham? Nanu kei hi mai neilou nahisah lhon ham, tin aphatsah lou jeh chun ahilou, ahilouvin akipat thu in asei tan ahi. Moinu in, Henu, leiset chunga koima an ngola thi kahe kha naipoi. Mihao tah toh kichenga insung kitoh lou tah hinkho man sangin, genthei lheh jongle ka u Haoneo toh kichen di kanom joi. Amaho insung khun Pathen alhaso pouvin, kei jong ama koma kaum ji teng atamjo in Pathen thua eitilkhou jin, ka hinkho jong anom lheh jenge. Kei vang ama tilou midang toh kakicheng nom poi, henu, atin. Anu in, Najahcha lou ham, kathu hichan chana neinil ham, ama toh nakinungmuto theilou di ahi, atin kot akilkhum in adalha tan ahi. Moinu in, Henu, kot neilhon o, atia aka aka vangin ahon deh tapon, a u Haoneo hinkho man di dan agel le apo jou tapon. Hiti chun akap kap jeng tan. Phone a sei ding ati le la, a u Haoneo in phone achoi lou jeh chun upai anei pon. Hijeh chun aloinu phone call abol in, Bai, tuni kadam thim hih e, school kahung thei hih e, ka u Haoneo koma ana sei o, jou le ana lungleng khante, atin athat pai pai tan ahi. Aloinun Haoneo komin asei tan le Haoneo in adam lou tah bah ahisah in, nilhah lang school kikhen in a in uva agache in ahile, anu in ana lutsah tapon, Boi, nanaonu hapta kit le ji nei ding ahitai, hung hung tahih in. Nang hung hung le chun hinkho lui ho ageldoh a, bu nelou tui don louva um um ding ahi, tin ana soldoh tan ahi. Haoneo in jong ima asei tapon, kap pum pum in in lam ahin jon tan, ima bol ding jong agot tapon, amo deh jeng tan. Khosuh khosa a jong ahethei tapon, chomkhat jouvin aloinu ahungin, He u Haoneo, ibola hitia chu um nahi ham? Ipi nati ham? tin adong tan ahile, Haoneo in jong, Nao, Moinu adam poi nati jeh a school kikhen khen a a in uva kagache le anu in hapta kit le ji nei ding ahitan, hung suboi tahih in tin eihin soldoh tai, tin alhase lheh tan ahi. Chuin Moinu loinu in, He u, aji nei ding vang chu kei komin jong asei kha hih bene, koima dang akingaipi jong kahepoi, nang bou kahe e, tin. Anu chun naphatsah lhon lou jeh a jou hi asei hinte. Ajouva chu eihinkol a kakihou lhon a, hiche thu ho chu ima jong aseipoi tin asei tan ahi. Houneo in jong ahile nao veikhat beh kakimutopi nom e, nikhat meimei amel kamu lou ahivang katahsa le kalungthim in apo jou hih e. Hiche pi hi ani nia apul kahin dou le i kati ding ham. Lelam khat in pumhet in ana kihe lou hile katina kal jong umdoh liu je tin hitia chun eihin laitan got jeng lhon hi pasal kahi vang kathoh jou poi atin. Chuin Moinu loinu in, henge hin sei nange he u atin ama jong ache peipei tan ahi. Sunday nikhat hi kikhop jouvin Moinu Houneo komin ahungin ahile Houneo houin ahung kikhen naipon, in mai a chun angah den jing tan. Ahile chomkhat jouvin ahungin amumun adel lut peiyin, ahin ahung koi jingin, he u, henun ipi asei ham? Hepan eiphatsah lhon, mopon henu in vang eikilungset lhon aphatsah pon. Sol jong eisol doh nom ji tapoi. Nikhat ni jong kot eikilkhumin napot theilou ding ahi atin. Nilhum keiin eisol doh pon. I kati ding hitam ven, napul kadou douna in katahsa jong akimsuh tultul tai. Tuni in, in kile taponge. Nang kom kadalhah le kei hing jou taponge he u. In lam kile din jong neisol dan, nangtoh kikhen sangin khulsin ding kanom joi ati tan ahi. Hiti asei jou chun, Houneo in jong nao ken jong napul kana tou jing ahin, taona a jong kahin geldoh jing nahi. Ahin exam jong tu hapta bou kivat ahitan, hiche kah chun nang jong kei komin um le chun mipin ahilou lou agel ding ahin, hisang chun naloinu koma pansan lang exam hoitah in bol hitin. Ijo jo lhon le kin nahung kipui nange nao. Akhuti lou le exam laitah idalhah lhon le khonunga imalam hinkho lhon ding jouse lampi bing ding ahi tin asei tan ahi. Chujouvin aloinu aphone in ahung puisah tan, hitichun Houneo in jong exam sung chun angailut pen hijongle ngailou kisan lekha hoitah in ave jingin, ahin Moinu in vang lekha sim ji jong ahetapon. Exam kichai a ahung kipui ding bou chu apum nga tan ahi. Exam abol chai nilhah in Houneo jong aloinu te in lam ahin jonin ahile Moinu anu toh lampia akitoh lhonin, anu in Houneo hoiya che gon nahi, nanaonu namu kha lou ham ahin tin, Houneo jong jou sei nom lou, Pathen a kingai jing ahi jeh chun thil umdan ho asei jin, henu, kanao chu kei koma ahungin neidalhah le in jong kalut lou ding, kamel jong neimu talou ding ahi atin, ken jong nao exam chai phot phot hitin, exam laitah a katin, kalhamonin insung nalut nom lou jongle naloinu koma umin katia, aloinu koma kaumsah ahi. Tua hi ama puiya che gu kahi henu ati tan ahi. Anu in jong nang jeh tahtah hi chula, nalengpi in chen lou chen ho jong nangho tabang bang nana kihol mo ham? Ahiti din nanei jeh a natet lou sasa, saikha nakao got hi chu. Vetang tua kachanu hitia genthei athoh lou hita hime. Kachanu toh kicheng thei ding chu service nei hiding. Hichu nangho toh kicheng dinga kin chanu kahin hilou pi chu atun. Tunin lang kile in lang natoh toh ding kitoh in lang nalengpi ana kihol tan. Kachanu nahin kichenpi ahile, ki-inlut, kituineh ho jong nakibolsah lou ding ahi tin adalha tan ahi. Chuin Houneo jong akigelgel jing tan ahile, lonlhi thonggo bangin along jing tan, ama jong in lam kile louvin lampi a chun alung, lungset Moinu puldounan aka kana in, kho ahetapon mipi phap khat chun jukham ahi son don louvin adalha lele un. Chomkhat jouvin aloinu in ahin mun, He Houneo, ibola hilai tah a hitia um jing nahi, ju nahin don ngam ham? Atile Houneo in hamlal sasan ahin donbut in, Nao, ju kadon poi. Moinu pui dinga kahung le anu in kagel phah lou lamlam tah in eihouvin, hiche na kah a Moinu hinkho man ding dan kagel le kapo jou pon, hijeh a hilai muna hi kalhiso a kakakana a katha umlouva athi kabah jing ahi, tin thu umdan chu asei tan ahi. Moinu loinu in jong, Heu, hitia nagenthei val sangin mil jing tan, nahinkho man dan hi vet jou hoi hitapoi. Kilungset lheh jongleng chun, chingsung miten aphatsah lou le khonung le nabui thotho lhon ding ahi. Ama jong ajouva chu anu in ahung puiya jing mama le gamdanga nache ding ahi ati bouve, tin asei tan. Chuin Houneo in, Nao, Moinu chu kol a houpi hite, a-o kajah kha louna jong kei din akoma sim thei ahitai, tin akol lhon le, anu in ahin ping in hichun, hin kol tahih un, atin athat paipai in ahile, kol kit lhon le switch off aum tan ahi. Chuin Houneo in jong apon acheh cheh jing tan, akum akum a alungset mel mu lou di chu agel thei tapon, ajan mama in Moinu te in lam ajon in, Moinu akouvin ahile, Moinu in a-ogin aja in hinlah ahung pot thei pon, anu joh ahung in, ipi nahung kibol bol ham? Kinjal in kinungle in, na-o o jong kaja nom poi, tin Houneo hi khankho neitah ahi jeh in, asanga len thu nel lou ahin, anu apa thu jong nel lou ahi jeh chun lhasetah in in lam ahung kile tan. Jan khovah hel in apol adouvin, akap khovah hel jing tan ahile, ajing in thou jong athou but tapon, angui chat jing tan. Chomkhat jouvin aloinu ahung in, in mai ahin phah in ahin kouvin ahile, ahou tapon. Asung lhah le lhong lai a chat but louvin ana kijam hel tan. Chuin aloinun dukan a ORSL ho agacho in ahin donsah in ahile, chomkhat jouvin atha ahung um deu tan, hichun neokhat khat houpi thei ahung hitan ahi. Aloinu jah a chun, nao, Moinu che ahitam, atile aloinun, henge heu, nidan 10 a chun kipat doh ahitauve. Moinu jong nang pol adou douna atahsa kikhel doh leu ahitai. Tua nang hiti leuva na um kit le ken jong kave jou tapoi. Anu seilung amol val jeng in na heu, Pathen thilgon ahi mai e, tin kilhamon jing tan, atin. Aloinun hitia Houneo ahin tilkhou chu Houneo jong ahaham theilou vangin akipah lheh in, chuin Houneo in aseijin, nao, iba kilo ding ham? Pathen thilgon chu leiset mihem ten akipel thei poi. Moinu anu in la eihouna ho kapu jou pon, tun alung la akhel pon, tin iba kilo ding ham? Lungset ingting na ngailu lheh jongle, genthei le lengvai jeh in mil lou thei kahi tapoi. Nangin jong neihin mil jing tan, ken jong kamaban in kihilna in mang mai tange, atin alhah lal val jeh chun nao bangin akap jeng tan. Tun Houneo in jong achun le jo masanga ana kitepna amolso tan, service anei tan hinlah, broken heart ahi jeh in numei dang ahel nom tapon, a insung mite toh nomtah in hinkho amang un, alungdeinu mu ding ngah lal in aum jing nalai jin ahi. Hitichun thusim chu akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei jeh, thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.